Di son tadi kami di ziarah i. Udah, semacam tu i. Ompung na matua, amang na matua. Ama ompung, ise ma ompungmu? Ompung Saida. Nah, Ompung Saida. Bukan. Rombongan. Ompung ni amangku. Itu nih, lagi pemahaman rombongan itu nih. Di situ tadi. Terus ompung ni ompungku di situ tadi. Wih, bapak ama. Bapak apa, Bap? Bapak, bapak. Mana jauh? Enggak, pokoknya ziarah kami tu amang na matua. Amang na matua, na tua pun. Itu be, nah, wah, mau lagi ronggos-ronggos na naik sini. Apalagi. Dang na. Iya, sebetulnya si Busi udah bisa tahu. Saya sama pun. Ompungmu pe songon i, songon Ompung Jebar. Nah. Ndang Ompung Jebar i. Ama Jebar do. Sai pamajago-jago do. Amar beda mo sama ate, ah. Ama Jebar do. Saya budak katang, saya mangal. Ompung Jebar do pensi. Na beha do, Bang. Nah, dengar-dengarnya sih gitu, Pak Opi. Bagian Ompung Jebar, Ompung Batu Godang, Ompung semuanya di Lito, masih Ompung Manaritar. Dohonon ni, aha, nang duluan on. Nga usuk, nga isuri ma ompungta i, gabe sangko ompungan, sangko. Utusan ni mardolok on. Ompung Jebar. Iya, Ompung Jebar. Iya, Ompung Jebar. Ama Jo, ima disi Ompung Jo, Ompung si Jolo. Saya, gabe au do boto. Gabe au, halo, halo, au. Gabe au boto ompungmu tong. Ndang ison dope ompungta, Ompung Parandeputa, Ompung Jebar, Ompung Manaritar, Ompung Jebar. Adong dope dison. Iya, di Lintong masih semua. Di Lintong dope. Jadi malu iba. Jadi na marhua do Lintong na masih adong na baru sian i sekalian. Nah. Marhua tong do. Selfie-selfie do. Au. Bahasa. Iya, motor jadi. Itu na rumbu na. Ini na huruf kena. Ini na kena langsung, eh. Panguil. Kali-kali betul. Parona. Ndang, ne, beli sia. Ndang beli sia, he. Beli musim beli. Sia. Sia. Beli sia, man. Oh, sia, si Toman. Anu, nggak beda, beli. Arang na manguli do na rei do si Roges on. Pas me. Koneng dohot tion. Tayang dulu di TVRI nono. I do, nga idokkon. Adi pamasuk ma ninna uda si aha. Parpaliton i sudah ne ma. Anak ni guru agama. Ih, waring tadi. Ketua i. Luar ni direktur ni SMP na leleng di Pangaribuan. SMP Pangaribuan, ah. Bangka do au. Itu na kami mau. Ai mana dia? Ini do SMP. Ole di batu, eh. Dapot do datu, ah, eh. Si bia-bia i. Ndang boi manjum do bau. Si bia-bia. Hah? Si bia-bia kan? Ndang si bia-bia, aduh. Ndang i do si bia-bia. Oh, di si bia-bia? I do. Ini salip i, na lagi proyek on. Si bia-bia. Lagi proyek dia. Na so dibuka do nuaeng ala proyek. Ndang bebas kibat jolma. Ada masuk. Arang ketok sudu sada nai. Sudu. Ah, kan na gelleng nai do, na anakna do on. Sian dia masuk ni? Sian ni tong, Simpang Toron non. Sasitohang. Oh, tohang. Iya, Sibebea. Ambil ma buka dalan dekat dini ma bani. Mama, dalan ma. Jikjak torus iba. Nang huta do. No, iya. Huta do na. I do, i do. Ima Pollung i nangkin, ina ni. Sian i do hamu nangkin. Pollung. Sian Tarutung do hamu. Oh, sian Sidikalang. Oh, ndang bulu sumot tong ina ni. I do. Makana pelestarian alam sih, pelestarian. No, dulu, no, no, iya. Nah, kan itu pelestarian alam. Iya, kan? Ya. Mate na jolma disi tolu halak na re. Apa? Meninggal tolu halak. Iya. Nama terbakar i labang i topi haroa. Oh. Kayak ini. Mate kita dalam mesin tadi. Untuk mate. Di membakar sembarangan. Minum ke lagi. Minum. Apa tuh ya? Pola ah. Santai-santai be hita. Aja pikir nang ulaon ni mulai. Jam 4. Anggo jam 4, stop di hita. Alai mampir hita di aha, di Tolping. Di Tolping inna. Simatua ni matua. Tu huta ni tulang si Daniel. Ate matua. Tu Tolping hita kan? Lebih sani do hira. Baru tu Parbaba. Inang uda lah kan? Inang uda Siabit. Porlu do. Aru karo tanah teh sih. Kalau parjabuan i do. Baik. Oh, mai saotik i. I do, ba do inang uda. Alana tayang do uda do langsung. Ai pangaranto tai do na mamereng. Inang udangku, inang uda Sitogi. Lagi makan di rumah makan pelayaran muse do da. I do na pelayaran do on. Nga pake arong saksang, arong arsik, arong jahir. Berarti ada yang masuk. Enggak dong. Tadi belum dikunci berarti. Memang ai inang uda tu parpudi kan. Abis aku remoton.